Dehääm. Pälzer in de Pampa. Das Videotagebuch. Ah, das wird heute ein langweiliges Video, glaub ich. Wieso? Nur Autofahren? Ah ja, wir sind ja nur im Auto unterwegs, oder? Ja, hast du wenigstens schöne Bilder gemacht von der Fahrt? Ja, hab ich net. Ich hab e Video gemacht, wie mein Fahrer von Mein Fahrer. Ja, ich hab's jetzt geschafft, ich hab mittlerweile einen Fahrer. Besser gesagt, ich hab e Fahrerin. Ich wollt's grad sagen, ist dein Fahrer zufällig im Hintergrund und raucht e Haschischpfeif, die so groß ist, während der Autofahrt, während der Autofahrt wie Starbucks mega grande Tasse, guck mal. Während der Autofahrt hat meine Fahrerin Haschisch geraucht. Ja, ich seh's. Ja, und ich bin ja so empfindlich. Ja. Ich hasse ja Rauch. Ja, ja. Und trotzdem alles voll gesmoked. Ja, aber sonst fährt halt der Fahrer net. Ach so, das ist es. Ja. Ja, und was ist die Fahrerin dann gemacht hat? Die Ausfahrt verpasst. Ah ja, das kann passieren. 28 Kilometer nochmal zurückfahren. Das kann passieren, aber es ist net schlimm. Es waren viereinhalb. Weil der Weg ist das Ziel. Hier in Brasil, der Weg ist das Ziel. Das Weg ist dem Ziel. Schön. Zurück nach Santa Cruz, es wird ein schöner Tag. Ja. Oder? Hallo. Ah, der Lukas. Was machst du so den ganzen Tag? Ah, ich sitze hier und schneide Speck und, naja, niemand hat mich lieb. Schneide Speck? Also sitze ich immer noch hier. Okay. Schneidet Speck. Nee, der schneidet Drohnenvideos. Drohnenvideos? Ja. Ihr kennt net den Spruch? Wer mich lieb hat, holt mich weg. Kennt ihr nicht? Okay, dann war es das peinlich. Oh mein Gott, wieso kennt ihr den denn nicht? Ist schon ein bisschen traurig, oder? Ich hätte gern 1 Real oder so. Beherrsch dich mal. Hab Hunger. Ja, du hast doch gerade was gefunden. Straßenmusik in Santa Cruz. Ja, aber echt. Ich muss üben. Ich muss einfach üben, das ist nix. Ich nehme an, Danny sitzt hinter dir, Steffi. Das siehst du genau richtig. Was ist der Plan jetzt hier? Also, wir haben uns jetzt erstmal gedacht, wir wissen nicht genau, ob wir da drehen dürfen. Und wir haben uns jetzt mal unauffällig angezogen. Die Devise ist, erstmal nicht auffallen. Genau. Dass keiner merkt, dass wir irgendwas mit Film zu tun haben. Oder? Ja. Ich bin ein ganz normaler Tourist. Ganz normaler Tourist. Ich bin ein ganz normaler Tourist. Deutscher Tourist. Oktoberfest. Ich bin hier nur zum Saufen. Ihr habt eine falsche Vorstellung von Deutschen. So sehen sie aus, wenn sie aufs Oktoberfest gehen. So sehen Deutsche aus, wenn sie feiern. Ich gehe jetzt gleich mit der Kamera noch. Ah! Weltuntergang! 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 Sturmflut! Aber die Band spielt weiter! Wie bitte? Essen! Was hast du gesagt? Mir fehlen die Worte, wirklich. Warum? Ich weiß nicht, wie ich zu dir sagen soll. Ich wollte mich de Brasilianer anpassen. Wie darf ich dich nennen? Fritzi? Sepp. So, oder Sepp. Ich bin der Sepp. Ich komme von Bayern, von Bavaria. Wie findest du hier auf dem Oktoberfest? Gefällt das, oder? Ja, gefällt das. Mir gefällt's fast so gut wie auf dem Worschtmarkt. Oh. Ja, ja, es ist wunderschön. Vor allem, guck mal, so ein Grill will ich auch haben. Nee, warm Bett. Ja, Worschtmarkt-Feeling, guck. Sau gut. Schon irgendwie lustig, dass wir hier auf dem deutschen Oktoberfest in Brasilien stehen. Überall deutsche Flaggen, überall deutsche Volksmusik, aber keiner kann Deutsch sprechen. Es ist schon, jetzt müssen wir uns mit Google-Übersetzer helfen.